Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Dan Pwint o Piman azordi, Premie Minis finn koz lor louvertir de bann frontier. Pravind Jugnauth dir ki li enn etap extrememan inportan pou lavi ekonomik ek sosial pei e ki reouvertir frontier li bizin enn reisit. Sef gouvernman ki finn koz osi lor linportans vaksinasion ki primordial pou laproteksion tou dimoun. Dan sa edision la, nou pou koz osi lor labes de bann pri, plis ki 240 danre de baz ki pe pran efe an sa lindi, e Minis Komers informe ki pou ena enn kontrol strik pou ki bann komersan respekte bann nouvo pri. Deor dan Bihar, enn inondasion inn fer plis ki 900 evakiasion. Mersi pou latansion. Louvertir de bann frontier pei a bann touris vaksine, li enn etap extrememan inportan pou lavi ekonomik ek sosial pei e bizin ki li enn reisit. Se bann propo Premie Minis an sa samdi gramatin lor laplas piblik Pwint o Piman. Pravind Jugnauth ti prosed a lansman de la kanpagn nasional netwayaz ek anbelisman de bann lazonn lakot pei ek bann lezot sit. Sef gouvernman finn souligne ki nou napa kapav res eternelman ferme e ki lavaksinasion li primordial pou protez ou ek lezot. Li finn osi koz lor lasinerzi ant bann diferan partner gouvernman, sekter prive ek popilasion pou fer lavansman. Bann detay avek Cynthia Moutou. Prepar pei a reouvertir bann frontier e a akey bann touris, sa kanpagn nasional netwayaz ek anbelisman la finn koumanse dan Pwint o Piman. Prezan pou lokazion, Premie Minis finn souligne ki Moris pou fransir enn letap inportan dan de trwa zour avek larive bann touris vaksine. Dan 5 zour, nou pe pas a enn letap ki mo konsidere extrememan inportan pou lavi ekonomik nou pei, lavi ekonomik, lavi sosial nou pei. Enn letap kot nou pe al ouver nou frontier a bann touris ki pou'nn vaksine. Se enn tournan ki nou pa kapav rate. Nou bizin e nou oblize reisi. Parski lapandemi de Covid pa'nn afekte zis Moris. Tou sekter de Moris, inn afekte lemond antie. Pou Pravind Jugnauth, pei pa ti kapav res eternelman an lockdown. Ena kiksoz nou kapav fer pandan enn sertin tan. Par exanp, kan nou ti fer lockdown lane dernie, ferme partou, samem, mo kapav dir, zouti petet pli efikas pou kapav kas lasenn de kontaminasion. Me selman, konbien tan nou kapav res dan lockdown? Pa kapav eternelman kontigne koumsa. Se poukwa nou bizin realis. Se poukwa nou bizin, kom enn gouvernman responsab, e sirtou mwa kom Premie Minis, mo asim plennman bann desizion ki nou finn pran. Pa pou kapav retourn exakteman kouma avan Covid. Me selman, fode sa bann sekter ekonomik la pe kapav travay, parski, biensir, tou dimoun depann lor enn, lor bann operater ekonomik, lor biznes, e fode nou kapav gagn reveni. Sa reouvertir la finn posib gras a kolaborasion tou bann partener konserne. Se an partenarya ki nou kapav al pli lwin. Ki kantite nou pou reisi, sa enn lot zafer. Me selman, kan nou inir nou lafors, gouvernman, sekter prive, lapopilasion, me se koumsa ki definitivman nou pou ena plis lenerzi, plis kapasite pou nou kapav bouz an avan. Alor, se pou sa ki li inportan ki linisiativ ki finn pran par le minister de Lanvironnman, an kolaborasion avek touris, avek Linion Eropeenn, avek le sekter prive, ki nou bizin fer tou pou nou kapav ena enn lanvironnman prop. Li bon osi ki kan nou fer sa, nou pe donn enn signal lemond. Setadir, bann dimoun ki nou swete vini, vinn vizit nou pei, nou pe donn zot enn signal ki nou determine pou fer nou pei vinn ankor pli ver, ankor pli atiran, ankor pli zoli. Sef gouvernman finn osi koz lor proteksion lanvironnman ki konsern tou dimoun e sakenn bizin pran so responsabilite pou leg enn leritaz dirab a bann zenerasion fitir. Linisiativ de sa kanpagn nasional netwayaz ek anbelisman revinn a Minister Lanvironnman avek lakolaborasion plizier partner, Minister Tourism ek bann kolektivite lokal, MTPA ek l'ARIM, enn kanpagn dan plizier rezion pei, apar bann zonn kotier, ena osi bann sit ekskirsion ek bann randone ek bann ilo ki konserne. E an sa samdi 10 zilye la, sa aktivite la ti finn fer lor bann laplaz Pointe-aux-Piments, Mont Choisy ek Grand Baie. Bann detay avek Cynthia Moutou ki ti laba. Pou prezidan l'ARIM, Jean-Michel Pitot, reouvertir sekirize nou bann frontier, li enn boufe der fre pou sekter tourism. Messieurs les ministres, à la veille de la réouverture de nos frontières, je tiens à saisir l'occasion pour vous remercier d'avoir su entendre, tout au long de cette crise, les besoins de l'industrie. Je vous remercie aujourd'hui de comprendre à quel point la remise en état de notre cadre de vie est importante, non seulement pour l'économie touristique, mais pour toute la nation entière. Sa kanpagn netwayaz ek anbelisman la, li konsern pei antie. Enn fwa ki nou terminn sa premie faz de netwayaz de bann zonn kotier, fin zilye, nou pe rant dan bann lezot lakot di pei. E osi, nou pou rant osi dan bann plas d'excursion, de randonnée. E o mwa de septanm, debi oktob, nou pou osi atak bann lil. Minis Lanvironnman finn osi koz lor Solid Waste Management Strategy avek tri ek resiklaz bann dese. Kanta Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, li finn koz lor bann atou Moris antan ke destinasion touristik. Bann aki di tourism ki finn permet nou reisi tourism diran sa 50 dernie bann ane la. Ena donk lanatir, ena lespri morisien, apre ena kapasite marye pike travay ansam. Kan sekter piblik ek sekter prive travay lame dan lame, nou reisi bann zoli kiksoz. Kan Leta morisien ek lepiblik, le sitwayin, travay lame dan lame, se lerla ki nou reisi tou seki nou anvi fer. Enn kanpagn sansibilizasion lor sa loperasion netwayaz ek anbelisman la finn osi prevwar. Kabine finn pran not labes de bann pri sertin danre de baz ek finn aprouv introdiksion de bann mezir kontrol pou fixe pri delwil komestib, bann grin sek, tomat an konserv ek osi dile an poud, margarinn, fromaz ek bann pwason ki dan konserv pou introdwir enn sibvansion lor sa bann prodwi la pou konpans lapert reveni de bann inportater ek bann revander. Premie Minis finn deside yer bes bann pri plis ki 240 danre de baz an sa lindi. Dan sertin ka, larediksion pou al mem ziska 75 roupi par prodwi, kouma pou delwil komestib 5 lit. Set kategori konserne par sa diminision de bann pri la, kouma bann grin sek, diber, dile, delwil, e pou sibvansionn bann nouvo pri ziska desam, Pravind Jugnauth finn anonse ki Leta pou dekes 500 milion roupi. Se enn desizion ki finn pran pou protez bann menaz an sa bann letan difisil la, kouma sef exekitif finn dir. Anou swiv reportaz Abdel Bolaki. Ena le plezir pou anonse ki gouvernman pou sibvansionn pri de sertin bann prodwi alimanter de baz. Se delwil komestib ki pe trouv lapli fort bes de so lindi 12 ziliet. So bann pri pou chite de 15 a 75 roupi. Enn gran mazorite de bann mark delwil pou vann a mwins ki 60 roupi le lit, ek pou delwil 5 lit, le pri pe diminie de 349 a 274 roupi. Pou dile an poud, enn bes konsekan 15 roupi pe aplike lor preske tou bann mark. Sertin sase 1 kilo pe mem trouv zot pri desann an desou de 200 roupi linite. Diber egalman konserne par se kontrol de pri ek lachit isi, li pe varie de 5 a 20 roupi. Plis ki enn trantenn de variete de margarinn frape par sa mezir la ki an faver de bann konsomater. Pwi le fromaz, avek so bann pri ki pou regrese de 5 a 10 roupi 15 sou. Ena osi enn mark de la Nouvelle-Zélande ki pou vande a 69 roupi labwat de 250 gram. Konsernan pwason an konserv, bann pri pe bese de 2 roupi labwat, notaman pou bann sardinn ek le makro, entre autres. Finalman, setiem kategori, se bann grin sek. Labes, li pou 5 roupi par sase de 500 gram. Li pe aplik a bann lanti nwar, lanti rouz, dal gram, dal tipwa ek ariko an bwat. Pou le chef du gouvernement, sa bann mezir la, zot pe soulaz bann menaz an se tan de kriz saniter. Mo konfian ki sa bann mezir ki mo finn anonse la, li pou aport gran soulazman a nou bann konpatriot, me sirtou a laklas travayer, bann menaz an zeneral e bann group vilnerab. Antouka, gouvernman inn touzour ena a ker lintere de lapopilasion e a sak fwa nou finn demontre ki nou avek bann lepli feb, sirtou dan bann moman lepli difisil. Au total, 243 produits alimentaires de base concernés par sa baisse de prix la. Le ministère des Finances pe dekes 500 milion roupi pou soutenir sa bann sibvansion la. Sa bann nouvel mezir la, zot pou efektiv de se lindi ek zot pou an viger ziska le 31 desam 2021. Se osi enn gran soulazman pou bann fami morisien, boukou konsomater, bann konsomater ki dir ki zot satisfe bes de sa bann pri de bann aliman de baz la. Nou ekout zot reaksion ki Azagen Rangen finn rekeyir. Swit a sa lanons di gouvernman yer, depi yer mem nou koumans gagn bann telefonn, bann klian dir nou si bann lartik pou bese. Donk, ena pou set kategori, 243 mark ki'nn bese. Mo panse pou inn amenn enn boufe der fre. Bien kontan, nou pou ena enn kas anplis ki nou kapav depanse dan enn lot fason, amelior nou lavi enn tipe, wi. Mon mari est décédé, alors je remercie beaucoup le Premier ministre pour le beau travail, très bonne décision. Les prix de base, le lait, de l'huile, fromage, ça, ce sont les choses que nous allons manger tous les jours, on a besoin dans notre assiette. Gouvernman fer enn gro zefor pou bann prodwi, sirtou. Prodwi inn bese, inn met sibsid lor la. Donn mo lavantaz ki bann zafer ki'nn bese. Mwa, mo ena trwa zanfan, tanzo mo servi boukou dile, sirtou pou al lekol, bizin bwar dile, bien, bien kontan. Nou bann ti dimoun, nou bien kontan ki tou sa bann kiksoz ki finn bese la, finn soulaz nou soufrans. On est très heureux qu'il y ait des prix qui ont baissé chez les articles et ça va faire du bien dans les ménages. Mo misie inn dir mwa ki, ben vwala, ena tel, tel, tel aliman ki finn bese, bann aliman de baz sirtou, me mo trouve li vreman bien, enn soulazman, enn soulazman pou boukou de fami, sirtou dan enn moman parey. Kapav fer lekonomi, donk la nou ena, mo ena zanfan, donk efektivman nou kapav aste enpe plis kiksoz pou nou bann zanfan. Bann zanfan lekol, tousala, bizin bwar boukou dile, bann malad, tousala. Mo kontan seki mo'nn tande yer dan linformasion. Malgre ki nou pas dan bann moman difisil, nou gouvernman li vreman ker, li pe ed nou pou ki nou kapav zwenn le de bout, pou ki nou kapav fer roul nou lakwizinn. Mo extra kontan, plis soke parski mo trouv Premie Minis, sa travay ki finn fer, sirtou pou bann klas mwayin, e ti dimoun, nou pa gagn drwa plengne, sa kantite dan bann moman difisil ki nou pe pase, me se formidab, se extraordiner. Sa pou ed mwa pou mo kapav, pou mo bann zanfan, mo kapav get mo bann zanfan pli bien, mo kapav fer ankor plis, aste ankor plis. Mo'nn aprann yer kan mo'nn get lor televizion, tou sa bann lartik ki ti ena depi pa konbien letan ti pe flanbe, ti pe monte, zordi li finn trouv enn bonn solision pou ki, koumadir, li bes sa bann lartik la. Nou fier ki nou ena enn Premie Minis parey. E bann komersan ki napa respekte bann nouvo pri ki finn rann piblik par Minister Komers pou bizin pey enn lamann 5000 roupi si ka la raporte a bann lotorite. Bann anplwaye minister pou lor terin pou veye a seki bann pratik de bann komersan zot konform a bann lalwa pou met an aplikasion sa bann pri la, kouma ou kone, apartir de sa lindi 12 zwiye, sa bann mezir la finn pran par gouvernman pou soulaz bann konsomater an sa peryod kriz saniter la, se seki Minis Komers Soodesh Callichurn finn dir. Nou ekout li o mikro Nitou Shajia. Nou pa finn res insansib a lapel de bann konsomater, vi lasitiasion ki ti pe perdire, tou bann pri ti pe ogmante e tou. Yer, kouma le Premie Minis finn anonse, pou ena sertin bann prodwi kot pou ena enn bes dan le pri. E sa, li pou aplikab apartir de lindi, setadir 12 zilye. E mo kapav rasir bann konsomater ki mo bann ofisie pou lor terin, pou vey o grin, e tou sa bann pri ki finn fixe la, zot pou bizin pratik sa bann pri la dapre regulation ki fini fer. Si enn komersan trouve ki, diran vizit, trouve ki li pe pratik enn pri ki plis ki sa pri ki finn fixe la, li pou gagn fix penalty a la oter de 5000 roupi. Al imazinn ou, si enn dimoun vinn fer konplint 5000, si 10 dimoun fer konplint, li vinn 50 000. Alor, li dan so lintere pou pratik bann pri ki fixe par le gouvernman. Nou koz aster la lor 112e reinion Konsey de Minis, l'OACP, l'Organisation des États d'Afrique, des Caraïbes ek Pasifik ki finn fer zedi 8 zilye, enn rankont ki finn fer par viziokonferans kot bann lobzektif digroup ek so bann realizasion finn pas an revi. Minis morisien bann zafer etranzer, Alan Ganoo, finn axe so lintervansion lor inplimantasion lakor ant sa organizasion Linion Eropeenn, sanzman klimatik ek laprodiksion bann vaksin kont la COVID-19. Reportaz Dasa Apalason. 112e reinion Konsey de Minis l'OACP ki reinir 79 Eta manm, don Moris, finn fer par viziokonferans. Bann mezir pou bann tipti leta insiler dan nouvel akor ant sa lorganizasion la ek Linion Eropeenn bizin et plennman ek efikasman miz an ev, se mesaz for minis Alan Ganoo ki finn intervenir pandan sa reinion la. Minis la finn osi fer enn inportan demann a l'OACP pou fer enn lapel kolektif a Linion Eropeenn pou ki li revwar so politik dakseptasion de sertin vaksin konsernan bann sertifika vaksinasion de bann vwayazer ki pe rantre. Mo finn soulev plizier lezot problem ki tous Moris direkteman, koz lor climate change, connectivity, lalit kont lapandemi. Lil Moris, nou ena lintansion pou set up enn plant dan Lil Moris pou noumem nou kapav manifaktir bann vaksin. E mo finn fer enn lapel a tou bann pei prezan pou zot soutenir sa linisiativ la, dan lintere pa selman Lil Moris, me osi dan lintere tou bann pei afrikin, karibien, bann pei pasifik. Alan Ganoo finn osi dir ki bann fakter ekonomik ek anvironnmanto, ainsi ki spesifisite sak tipti leta insiler, bizin et pri an konsiderasion dan lalokasion de bann resours par Linion Eropeenn. Sa, li primordial, selon li, pou finans bann relans ekonomik ek asir enn tranzision ver bann lekonomi sirkiler ek pli reziliant. 18 ka pozitif COVID-19 finn detekte diran lasware yer ek finn raporte par lebie enn kominike ki ti emet a lamizourne azordi par Minister Lasante ek Bienet. Selon sa mem kominike la, depi le 5 mars dernie, ena 1493 dimoun ki finn kontrakte viris e bizin kone ki napa finn raport okenn ka zordi an sa samdi apremidi. Nouvel deor aster la, dan Bihar, 79 vilaz finn afekte par bann inondasion. Anviron 50 000 dimoun afekte par sa bann kondision meteo la ek finn bizin evakie 900 dimoun. Nou revinn dan Moris avek nouvel letan. For antisiklonn preske osid bann Maskaregn pe mintenir enn letan divan ek freser lor nou larezion. Previzion pou prosenn 24 er, peryod niaz zordi ek demin avek bann feb onde, sirtou lor bann versan est e sid e lor plato santral. Tanperatir minimal pe varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral e ant 19 ek 22 degre lor bann rezion lakot. Mi kouver okour lazourne demin avek bann onde okazionel lor bann terin elve. Tanperatir maksimal varye ant 19 ek 21 degre lor oter ek ant 23 ek 26 degre lor litoral. Divan est sid-es 25 a 35 kilomet par er, avek bann rafal lord 70 kilomet par er dan bann landrwa expoze, ki pe atenie gradielman demin. Piblik konseye evit bann manev an oter ek bizin bien pridan lor larout akoz ena bann divan traver. Lamer pou for odela bann resif, avek vag lord 3 met 50 sorti an otmer ainsi ki dan bann lagon zot fortman dekonseye. Mare pou ot demin minwi 57 ek 14h28, mare pou bas 19h17 ek demin 7h34, soley pou leve demin 6h45 e kouse soley demin 17h45. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Madam, misie, pas enn bonn sware e bon wikenn. Orevwar.